Sekarang kalau bahasa Batak dibilang kalian sudah sohot, dalam arti so di haposoon, hot di hatuaan. Kalian sudah berada di jenjang orang tua. Yang pasti, kalian tinggalkanlah masa-masa muda. Jadi sekarang kalian sudah melangkah ke jenjang pernikahan. Yang pertama, selamat menempuh hidup baru. Jadilah keluarga yang takut akan Tuhan. Itu yang pertama. Kalau apa pun persoalan, kalau sudah mengandalkan Tuhan, yakinlah, yakin dan percaya semua akan selesai dengan baik. Ya, itu yang tulang bisa saya sampaikan. Selamat menempuh hidup baru. Tuhan memberkati. Pasahat hami ma tu abang, manambai. Iya. Mauliate, mauliate ma jumolo hupasahat hami tu hita saluhutna, tarlumobi ma di hamuna saluhutna laenami dohot ibotonami marga Pasaribu. Dison ro do hami hulahulamuna marga Sigiro Silahisabungan na adong di Kota Batam on. Patuduhon na dohot marlas ni roha i ma di parrumatanggaon ni berenami dohot borunami partingkian on. Tarida do i, ito, molo tung pe ndang apala tangkas dipaboa hamuna ulaon on partingkian on, alai molo hubereng ito ma dohot lae, songon dia ma parronami, las ni rohanami partingkian on. Ndang na di jou ni badan, alai jou ni tondi ma ito. Godang do manungkun di angka dongan tubungkon, dongan tubu on, songon dia do sabotulna partuturonta, alai ndang pola annon ito i ma tasungkun ningku da. Alani ito, ganjang ma umurmu da. Ganjang ma umur ni lae dohot saluhutna pinompar ni angka hamuna marhahamaranggi. Asa dohonon ma hata ni tubu mandokkon, asa hauma ni Silalahi martanggatangga batu, sudena hamuna pinompar ni amangborunami, mulai sian na metmet sahat tu na magodang, sudena dipasupasu Tuhanta. Untuk kalian berdua, bere kami sama boru kami, inilah kami tulangmu. On ma hami bapam itonan. Mansai las do rohanami di naung mambuka rumah tangga hamuna partingkian on. Asa didokkon ni natuatua ma dohonon ito dohot hamuna bere. Asa habang ma pidong siburuk tu ginjang ni durame. Santabi di hamuna amangboru. Asa habang ma pidong siburuk tu ginjang ni durame, molo tung pe sada hamuna muruk, sada ma siboan dame. Untuk bere kami, karena memang ini sangat riskan, kurang mengerti bahasa Batak, tapi nanti bisa dipertanyakan mertua ya, bisa tanyakan mertua, bisa tanya bapak, apa sebenarnya artinya kehidupan ini. Dan begitu juga kepada orang tua dari bere kami, yaitu yang dari Jawa, kami berharap ini berkesinambungan, tidak putus di sini. Itulah orang Batak. Kalau orang Batak itu selalu berentetan, selalu berkesinambungan. Oleh karena itu, kepada adik kami, orang tua dari bere kami, kami tinggal di Kapling Lama, di belakangnya Pelopor. Apabila ada yang sangat-sangat mau dilakukan oleh bere kami ini, bisa ditanya kepada kami atau bisa datang ke rumah kami nanti. Ya, karena memang banyak hal-hal yang akan mau kita kerjakan ke depannya. Begitu juga. Jadi untuk itu kepada bere kami, ya, semogalah kalian cepat dapat momongan lah, dapat momongan supaya doa kami lah tulangmu, ya, diperhatikan ke sini. Nanti kalau ke kiri dan ke kanan dilihat, maka tidak ada artinya. Memang ini sebentar. Tapi perlu kami sampaikan, kamilah nanti bapakmu di sini, kamilah tulangmu di sini, ya. Ini selama-lamanya tidak putus di sini. Ya, tidak putus di sini. Karena memang orang Batak berkesinambungan ada istilahnya. Oleh karena itu, kepada bere kami, kalau ada yang perlu mau dibicarakan nanti untuk Siahaan, bisa datang ke rumah, tanya tulang. Kamilah tulang, inilah semua. Kau bisa kau lihat bagaimana sukacitanya tulang nantulangmu ini. Ya. Tanpa diundang oleh karena sesuatu hal, tapi kami merasakan itu. Begitu besar kasih karunia Tuhan untuk kita. Oleh karena itu, doa kami kepada kalian, semoga apa pun yang akan direncanakan, apa pun yang akan kalian cita-citakan ke depan, Tuhanlah yang memberkati pekerjaan dan cepat kalian diberikan Tuhan berkat karunia anak dan perempuan ke depannya. Itulah doa kami untuk kalian. Semoga keluarga kalian menjadi keluarga yang ribut, rukun, dan damai. Kalau keluarga ini pasti ada yang ribut, ya. Keluarga pasti yang ribut. Tapi harus rukun dan damai. Endingnya begitu. Saya yakin dan percaya untuk kalian, karena kalian orang-orang yang pastinya bersekolah dan punya pendidikan yang tinggi. Ya, tulang-tulangmu ini tamat-tamatan SMP dan SMA. Tapi saya yakin dan percaya untuk kalian berdua bisa dimaknai arti dan kalimat-kalimat yang diarahkan kepada kalian. Sekali lagi, kami sampaikan dari tulang, semogalah menjadi keluarga yang ribut, rukun, dan damai. Dan di sini kami tulangmu, bapakmu, orang tuamu menyampaikan ulos na ganjang. Ah, inilah bahasa Bataknya ini susah ini, bahasa Indonesianya ini. Ulos na ganjang, semogalah panjang umur kalian dan banyak rezeki, dan begitu juga anak dan cucu kalian seperti ulos ini, ya. Itulah yang bisa disampaikan. Doa kami tulangmu, semoga kalian cepat beranak, marboru, dan diberkati Tuhan. Itulah kasih karunia Tuhan yang selalu berlimpah di tengah-tengah keluarga kalian. Songon i ma na boi, atik adong dope. Hah? I do, Pak? Ya. Santabi do raja nami, paima so paima, ia pehon hamuna ulos tu beremuna on, denggan do hamu ulos nami. Raja nami, hamu hulahula nami si marga Silalahi. Tangkas do i di holong ni rohamuna apala di tingki on, tu hami pamoruonmuna, tarlumobi ma tu beremuna on. Di na ro ahu raja nami mandapothon hamu, di bagasan unduk ni roha do ahu, jala marlambok pusu do hamu manjangkon hami pamoruonmuna. I ma na mangondoshon ianakhon nami on na gabe beremuna. Tangkas do i raja nami, di na marsomba hami pamoruonmuna mandapothon hamuna. Las situtu rohangku raja nami, di na marlambok pusu i hamu manjangkon haroro nami. Raja nami, tangkas do nangkin dibege hami, na sisada anak sisada boru ma hamu tutu dohot hulahula nami marga Siahaan. Jala i do raja nami, apala na huandoshon nuaeng di ulaon sadari on tu anakhon dohot tu parumaen nami on. Angga, inilah tulangmu yang tidak bisa kau ganti selama kau hidup. On ma tulangmu, marga Sigiro, sapomparan ni Ompung Silahi Sabungan. Sude do tulangmu Silahi Sabungan, alai martambuk bulung marbona sangkalan do. Molo tung pe songon i hudokkon raja nami, ba unang pala hansit rohamu mamereng ahu. I do na huantusi. Jadi songon i ma di hamu parumaen. Tangkas do i nangkining na marsipaundukan, i ma hulahula Siahaan dohot tulang, i ma Sigiro on. Didok nasida, molo di jolo hamu, di pudi hami. Molo hamu di jolo, hami ma di pudi. Di dos ni roha ni nasida, sisada anak sisada boru, sisada ulaon ma nasida di ari sadari on. Jadi na hupangido tu hamuna, tarlumobi ma ho parumaen, molo tung pe adong permasalahan di ho dohot anakhon, sai unang olo ho laho tu jabu ni hulahula Siahaan, alai tu jabu ni amongmuna, i ma hulahula Silalahi on ma laho. Asa gabe denggan saluhutna di ruhut ni parsaripeon i, sahat na uli sahat na denggan, angka pasupasu ni hulahula di ari sadari on tu hamuna na dua. Pos do rohangku, tulang, amang, rajanami na basa. Didok natuatua, dangka do tupang, amak rere. Ama do tulang, anak gabe bere. Jala pos do rohangku di hamuna, na tongtong do hamu mangajarajari di parsaripeon ni ianakhonnami on, i ma beremuna on dohot borumuna on. Di naung dipasahat hamu hata na uli hata na denggan tu hami pamoruonmuna, tarlumobi ma berenami, borunami, parumaennami on dohot anaknami on, manjangkon ma antong badannami mangampu tondinami. Di angka na uli angka na denggan i, sahat ma i ampe di simanjujungnami, tuat di abaranami, ampu di ampuannami, saluhutna hata na uli hata na denggan i di hamuna, tumpahon ni Amanta Debata na martua. Sahat solu, sahat tu bontean, nunga sahat ahu mangido tu hamu hulahulangku, di panurirangmuna di na laho mangajari ianakhonnami on. Sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Sidok boti ma hami, rajanami. Mauliate ma di hamuna amangborunami. Santabi ma da toda, santabi ma di hita punguan na torop. Mauliate godang ma hudok jumolo, tadok jumolo tu Tuhan i, siala dilehon do di ari sadari on ari na denggan, mansai uli huida ulaon on, las rohangku. Jadi, dison ro sude angka hulahulanta angga, parrohahon angga, perhatikan anakku angga, ya. Sudah datang tulangmu Siahaan, tulang Siagian, tulang Siregar, tulang Sigiro, ya. Oh, yang bulan 2 itu kau anakku, kau sudah kami sahkan jadi anak mama. Bulan 2 tahun 2025, mama gendonglah kau jadi anakku nomor 8. Saudaramu tujuh tambah kau jadi delapan lah anakku, nakku, ya. Mauliate ma ito nan. Sudah punya menantu. Mauliate ma ito nan. I jabu ma annon pasingot parumaenmon. Hulahulangku, itongku. Jadi na hudok tuson di samamu, nakku, kau orang berpendidikan. Tengoklah tulangmu itu, tengok nan tulangmu. Jangan pada saat ini kita perlu, kita butuh mereka. Karena mama jauh, bapak jauh di ujung Sumatera. Jadi apabila ada pesta mama, ada kerjaan yang lain, anakku sama menantuku, juga mama Angga, adekku, bapak Angga harus hadir ya. Ya. Ya, anakku ya. Ya, jadi ini pun semogalah kalian rumah tangga yang berbahagia, ya anakku ya, ya menantu. Cepat dapat momongan, diberkati Tuhan selalu ya. Amin. Ya, terima kasih, gitulah. Mauliate godang ma di hamu hulahulangku saluhutna, las rohangku. Gabe, gabe. Mauliate ma. Mauliate ma. Jadi di hamuna laenami, saluhutna itonami. Dung sidung na pasahat hami ulos holong on, langsung ma hutogu hami berenami on tu bagasna. Mauliate ma tulang. Jadi didok rohanami, jolo mardalan ma ulos holong, dung sidung i annon, togu hamu ma mangaliat ma sahali, langsung boan hamu tu tonga ni bagasnami. Gabe ma. Alai rajanami, adong hata ni na matua na mandok. Di angka na marhula boru, so adong pe sibaenon, boha roha ni hulahula i mamereng iba. Alai adong do tong hata ni na matua na mandok, ndang suda pulung nang so jadi palia. Rajanami raja bolon, manang songon dia pe hami pargellengonmuna on, ndang suda tiba padala somba ni uhum nang sibaenon na so sadia. Molo tung pe annon holan tangan na surduk sian hasuhutonnami, di na laho manjalang hamu rajanami, asa sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe na boi dipasahat ni hasuhutonnami, Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Sahat ma parhitean ni pasupasu na sian hamu tu hami saluhutna pargellengonmu, tarlumobi ma tu hasuhuton ditumpak Amanta na martua Debata. Sidok boti hami rajanami. Gabe ma, mauliate ma di hamu amangboru dohot laengku dison. Hami pe sian hulahulamuna mandokkon mauliate ma. Asa didokkon ni natuatua, asa pinantikhon hujur ma toho ma di tapian. Tung tu dia pe hamu saluhutna amangborunami mangalangka, tongtong ma diramoti Tuhan. Emma tutu.